Цӕгат Ирыстоны цӕуынц демонстрацион фӕлварӕнтӕ «Экономика и бухгалтерский учет», зӕгъгӕ, предметӕй. Архайынц дзы республикӕйы колледжтӕ ӕмӕ техникумты студенттӕ. Фӕлварӕнтӕ цӕуынц рагагъоммӕйы цӕттӕдзинады центры бындурыл. Ис дзы ӕппӕт техникон кусӕнгӕрзтӕ. Студенттӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц дыууӕ къӕпхӕнӕй, алкӕцы дӕр дзы ӕртӕ сахаты дӕргъы, се хсӕн иу сахат фӕлладуадзӕн рӕстӕг, афтӕмӕй. Фӕлварӕнтӕ цӕудзысты иу мӕй, сӕ цӕст сӕм дарынц эксперттӕ. Афтӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты 200 студентӕй фылдӕр. Цӕмӕй ацы экзаментӕ саразӕм, мах нӕ центры кусджытӕ ууыл тынг стыр куыст уыди. Площадкӕ бацӕттӕ кодтам, цы дзы ӕмбӕлди, уыдон ӕрӕвӕрдтам, компьютертӕ, программӕтӕ. Ныртӕккӕ уыцы экзаментӕ цӕуынц, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, эксперттӕ кусынц ӕмӕ сын ӕнцон уый тыххӕй ӕмӕ дзы дӕр и. Студенттӕ та ӕвдисынц сӕ дӕсниады мидӕг тынг бирӕ зонддзинӕдтӕ ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр мах ӕххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм абон дӕр.